Wah, ini hasil kita tadi guys. Aduh, ampun guys ya. Besar nih guys. Nah, oh, ini guys. Kepala ini guys. Wah, besar guys ya. Tempat mandi anak-anak nggak muat guys. Bengkok dia. Perkiraan 6 sampai 7 plus guys ya. 7 kilo plus. Ikan betutu. Besar guys, babon. Timbangan kita rusak guys ya. Jadi belum kita timbang, tapi perkiraan segitu guys ya. Karena kemarin ada juga di situ yang dapatnya 5 kilo lebih, nggak sebesar ini kata dia. Berarti ini di 6 atau 7 plus. Oke guys, mantap.